Dim dychmygu peidio defnyddio'r Gymraeg yn y busnes. Mae Cymraeg yn mor supportive o pobl eraill Cymraeg ac o'n i'n lwcus iawn i gallu gwneud y ddau really. Gallu bod yn gweithio ar prosiectau mawr yn, yn New York a falle, ond hefyd gallu cadw'r iaith Cymraeg yn mynd trwy gwaith. Lot o'r sgôp yn ceir i'r Gymraeg i ddefnyddio fe um, fel celf fan hyn. Bod o'n gymaint o biti bod y rhai o'r dywediadau yma yn kind of diflannu mewn ffordd. So wedyn nath, nath bob dim kind of cychwyn i fi, nes i'n cychwyn cymysgu um, fatha arddull modern sydd gynna i hefo'r hen dywediadau yma. Ac oedd, mewn ffordd, do'n i'm di weld o blaen. So, Mae'r cyfryngau Cymraeg yn really helpu fi, os bydde fi ddim yn siarad Cymraeg, bydde, um, bydde fi ddim wedi cael hanner y sylw fi wedi cael ar, ar um, y radio na ar S4C. Sloganau, obviously mae'r sloganau ar y cysylltu a pob peth fi'n neud i gyd yn Gymraeg. Um, a fi'n meddwl bod hwnna'n neud pobl yn fwy tebygol o brynu nhw. Um, fi wedi bod yn gweithio dros Prydain i gyd, um, yn ogystal â Cymru hefyd. So dyma esiampl o un o'r sioeau nes i gweithio mewn cwpl o flynyddoedd yn ôl gyda Theatr Genedlaethol Cymru. A fi'n credu bod yn bwysig i fi weud hefyd bod byddwn ni'n gweud dros hanner o'n waith i wedi bod um, yng Nghymru a trwy gyfrwng y Gymraeg. So yn amlwg mae hwnna'n canran mawr iawn o'r gwaith fi wedi cael a heblaw falle bod fi ddim yn siarad Cymraeg a dod o Gymru, bydden ni ddim wedi cael hanner y gwaith bydden ni wedi. Mae o ran y Cymru, mae'r Cymru'n hoffi i geiriau hunain nhw'n teimlo perchnogaeth drosto fe, felly mae'r gwerth i fi'n gweld yn, yn, yn y Gymraeg falle yn fwy na'r Saesneg ar y funud, felly bydden ni ddim mor um, llwyddiannus yn ei wneud yr un math o beth yn y Saesneg, bydde ffeindio um, pwy gael hawl, uh, gofyn hawlfraint ac yn y blaen yn lot fwy o ben tost um, trwy wneud peth yn y Saesneg. Um, wedyn yn ola, mae o yn fatha branding tool, dwi'n meddwl. Mae'n helpu chi sefyll allan ar raddfa byd eang. Mae yna lot o gwmnïau allan yna sydd yn treidio ar y brand, the Welsh brand yma. Lle. Yn America, o'n i'n gwerthu gymaint o print Gymraeg i bobl ac o'n i'n fatha pam ydy bobl yma? Ond oedden nhw just eisiau, oedd o'n, mae o'n iaith mor hyfryd ac o'n, ac yn interesting, so pobl fatha, no, I want it, I want to, I want to learn it. Pobl oedd ddim wedi clywed am Cymru.